Nyab koj niam lawv tsis caum qab os. Lawv tsis caum, lawv xav kuv yuav txiv os. Twb yog txog tsev nrad ces kuv hu xov tooj rau nkaj chom no na. Ub, tus no na. Poj no, nkaj los. Ub, tam sim no kuv yuav poj niam los na yog na. Koj cia li ntes ib tug qaib, tus lau qaib ko nram cooj na, coj los npaj nim no lwm wb na. Qaib khiav tag lawm. Tsis muaj qaib ces tsawv nkaus cov me nyuam qaib me me ais nyuam qhuav daug los yeej tau na. Li. Cas twb hu xov tooj ua pog tas cas coj los tshwm li. Ua cas qaib no cas tom twb los txog pem ntag. Nyob txog los? Koj twb txog los? Tuaj txog ces peb qaib tuaj tuaj los. Hnub no zoo hnub, hmo no tsis zoo hmo, neb los ces ntshe. Tsis zoo hmo cas, hnub no zoo hmo mas. Hmo no zoo hmo, neb los ces kav tsij os rau siab ntso los mog. Hnub no zoo hnub ces tag kis mus ces kav tsij rau siab sib hlub los mog. Hnub no tsis thooj li thaum ub, yog neb tau los ces rau rau siab nrauj tuav dab thiab dab tuav nrauj los mog. Hnub no zoo hnub, hmo no zoo mog, ces neb ces kav tsij rau siab ntso mus los hauv tsev tau. Es lwm li no xwb los? Yog, ces neb cia li los mus ces tso qhov nqaij o coj los sib chwv. Es neb los yuav, neb ob leeg yuav kuv. Kuv twb tsis paub es. Txhob tsis paub li koj. Ces thaum nrog luag tej pw, ho paub paub tsam no tsis paub. Thaum koj muab pob nrog kuv pw no cas ho tsis paub a? Kuv twb tsis tau pw, kuv pheej twb twb es. Hais tsis. Es tus tom no ne, koj mus tau twg? Tus tom no kuv pheej xauj xauj ne. Xauj xauj xwb. Hais tsis. Txhob dag ntag, wb los yuav koj xwb. Tus tom no puas koob tshiab tshiab na? Tshiab, yog tes. Tshiab ib tes lawm. Yuav kuv thiab. Kuv yuav koj thiab. Yuav cas nkaj? Ua no, tus no twb lwm qaib tas ces coj tus no mus hauv tsev ntej. Es mam tuaj coj ob tug no mam tau lwm qaib tuaj tas nrad mus, mam lwm qaib tuaj tas nrad mus. Ua ntawd nyob no tos kuv. Nyob no tos kuv, cab tau no hauv kuv mam tuaj tua koj lwm mas mus. Tsis kam ces kuv lub kev, tus no lwm peb sawv daws kuv lam tau na, tus no luag tej twb ntshaw tshaj plaws es. Ces mam tuaj lwm neb nyob no tos. Kuv tuaj ib xwb ne. Nyob no tos kiag, nkaj chom twb nyob no ces nkaj chom mam ua los tham tau kuv nyob kiag no, tso kuv coj niam yau pais tau. Nyob no tos kuv, peb mam lwm tom qab. Tus no twb lwm tas coj tus no mus rau mam li los lwm ne. Nyob no neb lwm tos. Sib ntsib tos, ib pliag ces nws rov qab tuaj. Lwm tus ua ntej koj nyiam na. Lwm kuv ua ntej. Ua ntej ho. Kuv twb xub los rau koj ne. Lwm no. Hnub no ces tsis yog phem hnub tsis yog phem hmo, kuv tsuas khiav yuav ib tug tau ob tug, ces koj kuj faib tug kuv. Ua lam tau na, koj tsis lwm tsis tug los kuv mas. Ua li os mas, yog koj niam koj txiv noj dab tsi yug tau koj, yug tau phem hnub los phem nyoog, cas koj yuav yuav tau plaub tsib tug los yeej tseem zoo zoo li. Coj mus tsev. Tshuav tuaj thiab. Ua rau kuv cov lus lwm qaib ntawd tag nrho li. Ob tug xwb twb cov lus twb tas na, es peb tug rov hais cov qub xwb cas lauj. Hais rau koj, txhob muab yus tus kwv ntxawg coj mus twb rau ub rau no. Yog koj puas paub na Nkaj na, lub sij hawm thaum ntawd yus twb tsis kam li tsis kam li los nws pheej tias yuav mus yuav mus yuav mus na, ces ua mus thiab mus ces pheej ib nyuag chwv ib nyuag twb ib nyuag tub ces cia li rov los. Rov los ces ua tab lwm no ces lwm sab no yog. Niam yau, koj nyob tsis nyob koj los nrhiav qau os, koj los ces nej tau coj kuv tus kheem tau ntau os, coj hmo kaum hmo mam los txog ib zaug ces ua tiag kuv tos mas. Txawm hais tias yus qhov nqaij ntawd su su thiab os, kua nrog nrog lawm los ua tiag kuv thiab ua tiag npog mas. Yog kuv tos ces coj los txhob luag luag mas. Tuam Coob Khe mam li los tsab kom nws qhov nqaij hno ntawd nws sau kiag yawg Npau Coob Khe tsav tsis tau tsheb no ces kuv mam li tuaj tsav neb ob lub tsheb. Tsav cas na? Kuv xwb hos. Tsis koj tsav tag. Peb lub liam. Tas ces mus. Mus los. Koj tuaj pab lwm qaib los kuv peb tug poj niam tas lawm. Ces hmo twg na, kuv tsav tsis tshua txhua ces kuv mam hu koj tuaj tsav ib lub.